Subscribe Master Wallet. Jangan lupa subscribe Master Wallet. Subscribe Master Wallet. Subscribe Master Wallet. Jangan lupa, subscribe Master Wallet. Biar enggak usah syuting-syuting dulu. Jangan lupa subscribe Master Wallet. Jangan lupa subscribe Master Wallet. Subscribe. Master Wallet. Subscribe. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari terakhir di Kampung RBW, Tani Semelantakan. Sebenarnya saya orang sini, saya dilahirkan di sini, dibesarkan di sini. Yang pagi ini saya mau melihat jalur burung di tempat ini. Ternyata dia ada di belakang, padahal belakang tuh laut. Entah dari mana nih dia, tolong disorot. Udah banyak mulai tadi. Nah tuh di atas bunyi kan? Tuh dia. Nah padahal di sana tuh laut, di belakang ini laut. Nanti mungkin kita ambil pakai video drone untuk membuktikan bahwa di belakang situ laut. Jadi aneh juga burungnya dari mana nih banyak. Lewat nih lihat sebelah lagi. Nih. Nah jalurnya dari belakang sana. Jadi saya nggak bisa menafsirkan ini karena baru sekarang bisa melihat secara langsung jalurnya ini. Jadi teman-teman, sebenarnya saya asli orang sini, kemudian saya kuliah di Kota Baru satunya, kemudian melanjutkan pendidikan S2-nya di WLM Banjarmasin. Setelah lulus, kemudian saya mengajar di sekitar sekolah Kota Baru sebagai dosen pendidikan bahasa dan sastra Indonesia sudah 3 tahun, di Politeknik Kota Baru juga 2 tahun. Kemudian saya juga bekerja di Kementerian Desa sebagai pendamping desa pemberdayaan Kecamatan Kelurahan Utara, Kabupaten Kota Baru, Kalimantan Selatan. 3 tahun ini jalan tahun ketiga. Sebenarnya saya dibesarkan di sini, SD, SMP di sini, tapi kemarin SMK-nya di setelah selesai kuliah, kemudian saya ngajar, kemudian orang tua saya bikin RBW, dan RBW-nya ini saya kan nggak tahu sama sekali dulu, makanya dari situ saya ikuti, belajar pelan-pelan. Pura-pura diam, pura-pura bodoh, memang bodoh sih. Akhirnya alhamdulillah sekarang masih belajar dan mencari tahu sama teman-teman. Saya masih tertarik dengan jalur ini karena banyak sekali, mungkin nanti akan kita perlihatkan dengan video drone. Oke teman-teman, itu sedikit profil dari saya. Ini tolong disorot. Alhamdulillah itu orang tua saya, mama saya, ibu saya. Nah, jadi selama jadi YouTuber, alhamdulillah saya bisa membuatkan tolong sorot toko Master Wallet.
Nah jadi yang itu juga dari teman-teman, terima kasih banyak. Makanya karena ini sudah apa ya, sebagai ucapan terima kasih dari supportnya, makanya saya memperkenalkan profil saya sebenarnya. Dan masih ada pengakuan yang belum saya ungkap mengenai perjalanan saya dari awal di YouTube mulai dari tahun 2017 hingga sekarang. Oke, mungkin durasi video ini cukup sampai di sini dulu. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya, dukung dengan like, oke, agar kita bisa membandingkan ada yang suka atau tidak. Terima kasih. Saya Master Wallet Channel, 100.000 subscriber, insya Allah giveaway, insya Allah giveaway, teman-teman. Jadi disupport. Saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town.